hlâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng hrơi anai, kơ ƀing ai. Tơlơi phrâo hiam kơ ƀing ai. Lơ 12, blan 10, thŭn 2025. Amăng chi hội plơi pơpŭ kơ Ơi Adai kơ ƀing ai, hlak krah tơlơi phrâo hiam. Klao hiam hiam. Ơi, glông čăk lu čăk lu. Ơi, mangan biă. Hello, name. Hello. Quay lắc đege. Quay lắc đege, năng lăng. Quay gơ̆ aja kênh lĕ, ƀu quay kênh. Quay tôm tôm. Buôn kênh lĕ. Kênh năng kơ ƀu quay. Ƀu quay deh. Hai. Yơh, mangan yơh. Kă đu kă wĭt mơ̆n anai. Lĕ. Tơlơi Adoh Bơngăt črăn 150, jơlan 3, jơlan 6. Yua bĕ kơki kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Pĕ bĕ gơ̆ng prŏng gơ̆ng anet kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Pah bĕ hơgơr anet laih anŭn yŭ suang kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Kiăng kơ tŏ bơni kơ Ñu. Yua bĕ rai bơni kơtang jing kuang tơnai prŏng kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Brơi abih bang mơnơ̆ng thâo sŏ pran bơni hơơč kơ Yêhôwa. Haleluya. Mơ̆ng anŭn kơ kâo kơ adoh pă anăp, jing kơ anăp ai pă čô, đĭ mơ̆ng anăp. Yua kơ anŭn anăm, ƀing ta tŏh rŏng, mơ̆ng tơkrah, pă čô ƀing anai, tŏh pă anăm. Blung anŭn ƀing ta tŏh mă, ƀing ta či tŏh ƀing. Brô tơl blung, kŏ ñu čuh. Chúng ta đang thờ phượng một Đức Chúa Trời đầy uy quyền, Vua của muôn vua, Chúa của muôn chúa. Ngài là Đấng đã chiến thắng tội lỗi, đã bẻ gãy xiềng xích và vẫn đang hành động giữa chúng ta hôm nay. Khi chúng ta yếu đuối, Ngài là sức mạnh. Khi chúng ta cô đơn, Ngài là nơi nương náu. Và khi mọi cánh cửa dường như đóng lại, Ngài là Đấng Tŏ tui dơ̆ng. Nguyện mọi lời ca, mọi hơi thở, mọi tấm lòng đều ngợi ca lời Giêsu, con xin tôn Ngài, vì chính Ngài xứng đáng được tôn cao, được ngợi khen muôn đời. Như lời Kinh Thánh trong Philip đoạn 2 câu 9 đến câu 11 có chép rằng: Cũng vì đó Đức Chúa Trời đã đem Ngài lên rất cao và ban cho Ngài danh trên hết mọi danh, để khi nghe danh Đức Chúa Giêsu, mọi đầu gối trên trời, dưới đất và bên dưới đất đều cúi xuống, và mọi lưỡi thừa nhận rằng Đức Chúa Giêsu Christ là Chúa, mà tôn vinh Đức Chúa Trời là Đức Chúa Cha. Giờ đây với tấm lòng tràn đầy biết ơn, chúng ta hãy trước mắt ñu hmâo brơi kơ rĭm ană rĭm tơlơi, brơi kơ hiam ƀing ană mơi, ƀing Ơi Adai, kâo sa čô lĕ, ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai hlâo ta pơkơnăl kâo kơkuh kơ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai ta, kâo pơtô Ama Duy, jing ñu jing pô pơpha, lĕ tŏ lĕ lăng pơñăp mơ̆ng yang tơlơi. Lĕ kơkuh mơ̆n kơ ding kơna, kơ ñăn prŏ kơ ding kơna sang Ơi Adai ta jing pô pơtô Ama Xuân, hăng Ama Duy, ăt ñu tui găp brơi mông ñu, tui hrŏm hơbĭt, pơjơnum hơbĭt, ƀơi mông yang tơlơi. Kơkuh mơ̆n kơ ta sia jing ƀơi Ama Hiu, Ama Siu, ăt tui hrŏm hơbĭt, brơi pơjơnum kơ brơi bruă hiam kơ ƀing anai ta mơ̆ng yang tơlơi. Kơkuh kơ abih bang ƀing anai ñă prŏ kơ ƀing ta anai ta krah, ăt kơkuh kơ abih bang ƀing ta krah anai ta mơ̆ng rĭm boh tơlơi anai ta tui gŏp hơbĭt yang pơjơnum glaĭ mơ̆ng brơi anai jing brơi hiam kơ ƀing anai ta. Anŭn yơh ƀu hlâo ƀing ta pơtră mơ̆ng hră, ƀing ta tơčih tui anai. Adoh bĕ kơ ñu sa tơlơi adoh phrâo, laih anŭn pĕ bĕ bơni anai, anai bơni, pơak ai, pơmŭt hrŏm hăng tơlơi ur siu, hơ̆k mơak kơ tơdơi. Anŭn jing hră tơlơi tơdăp mơ̆ng 138. Ƀing ta rơlŏk hơbĭt mrô 222. Ƀing ta adoh bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta adoh jơlan sa, jơlan dua, dơ̆ng mơ̆ng bruă pĕ, ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh tui, jơlan adoh tui. tơlơi khăp, pơčrang bĕ tơlơi hơdip ƀing ta, pơčrang bĕ tơlơi kơ lŏn tơnah, kiăng kơ tơlơi pơčrang anŭn arăng pơm abih lŏn tơnah. Rơkâo kơ ai ƀu tơlơi prŏng thâo, dŏ ƀĭt mrô 345, jing hră Ơi Adai mơ̆ng nanao. pơtô kơ anai, brơi tơm lu 297, hră Ơi Adai mơ̆ng anai. Akŏ ñu čih glaĭ bĕ, rơkâo kơ anai. Yêsu kiăng ba ta nao tơlơi phrâo hiam kơ abih bang. Ƀing ta nao ră ruai bĕ anăn Khua Yang Yêsu. Anŭn yơh tơlơi akŏ anŭn pô črăn bĕ tơlơi bơngai. anai mơ̆. Ngon. Asing ngon. Yêm mơ̆ nha. Hiăp ƀă Kinh, lĕ tơ̆ng hiăp anai ră. Hiăp ƀă, hello. Anai yơh, wet, wet, wet anai yơh. Abih mơ̆ng tơlơi jơnum. Čăk anăm abih hăng ai, anăm jơnum ia. Quán. An Nhiên. Yua, kơ kâo cà phê muối. Yua kơ dih. Yua kơ dih. Yua kơ dih. Kâo cà phê muối. Anai yơh, pap đa jin yơh. Kă čê. Nương. Hello. Kinh. Ừ. Không, cái này chung luôn. À, thì đúng. Thì đây 10 ly rồi, còn Là dễ như nàyเลยnè. Là 29 phần rồi, 29 rồi. Wơr glai tơpă glai anai. Tơ̆ng ñu kơ ră sưn yơh. Mơ̆n čăk ia hơget anai, iâu tui yơh. Ia hơget anai, iâu tui yơh. Hă? Trà sữa kem trứng. Trà sữa kem trứng yơh. Phơi ngă hŭp hŭp. Tao hết rồi á. Chào siu na. Nă, hă, ih kơ dih? Lina. Lina yơh, chào siu Lina. Siu là siêu nhân, siu là hơtŏ gre ta čơmô, ta hrăm dih. Siu có nghĩa là siêu nhân, siu yơh tŏ gre ta čơmô, mục sư laĭ jơ̆ng tăm dih mơ̆. Yuan anai hmâo. Anai, anai, yang mă ngă ngôñ anai, anai, yang kơ hmâo Yuan kơ ñă rai anai, anai. Pap trap hă ji. Nang. Nang, nang, nang. Anai, Yung hiăp Yung. Hiăp pơ brek anai hai anai. Kơt kâo ñai glaĭ, ñai glaĭ. Yêm, mai lai, mŭk lai kơ ñu, yă. Mai năng ñu lai mŭk lai kơ ñu. Ngă. Mai ƀu brơi mai rai, mai anai pă rơnai. Đăm čĕt yơh, čăk ih. Anai quay pơlĭč thơ̆n anai mơ̆n lĕ anai. Anai quay trần cuối anai. Bye bye. Mình đang chờ nước lên để uống nước. Ừ. Bên kia có nước rồi kìa. Qua bên đó đi. Kơ anai ñu amôn. Ta kơ kơnŭm anai lĕ. Hrăm lĕ.